Umurobiri ukubwatia nigobekirwe igoro y'imyaka 13 na igo Omwanchwa omurigere muna butambe ekero kwa Brian Sagini sena screen ya omwanchwa omurigere igomanya na koleta iro murobiri bw'Omogano murobiri tokorire abanyangongo baswachire nguma asiriro bari tori agusi ense yaito ya Kenya na boigo isko yense yaito ya Kenya gati ye chinze chinde chinyinge litukorana ningona koleta yemo asayemo asoje gosangano mo oyo kabere omo accountant ase ministry ya enibo gose finance as national treasury igega sense yaito ya Kenya oniga kabere omo accountant as national treasury ense yaito ya Kenya chinga kichiri cya kurumagaga gaiga ingongo kwanera umweshimiwa Joel Onsare Gesuka ibano chikuriye kero kibojumbe ase constituency ya Nyaribari Masaba ase ntunde yende na inde ingo tumubwategega asumurubiri bw'Omogano neto sangenera muna kinete wikiramo nege ikira sevirenge biga chokora osachikuri koba omurai bwe constituency entangani kegi magaiga ase riro bari to lyagusi gati ya manganande amange nigo to kwanera umweshimiwa Joel Onsare Gesuka neto sanganera gaiga ase nchera wikiranwe yemo ase yemo umurubiri n'Omogano mheshimiwa asante sana so tunarachinga kina gusanga negeta seni kya Ndizi TV anena mono hii program ya umurubiri bw'Omogano karibu sana biyamano Brian na biyamano Ndizi TV ase konga dibaga kwana y'Omogano mheshimiwa askora ndombi abari abantu mbiyabari abantu mbiyabari amateyane mbiyire banyali bali mbiyabari n'abakenya buno twabukira abantu mbiyabari naye monyane mbiyo na inche gonde wera eko kwa lirore biyaga ingi to tarari to buno mheshimiwa ene biyongo nendere mana byo ko korabu na matunda abito kunya koria rende tatekora ngaki ensere kitidali biya na bon semrete nga kare bitu ya bantu beto abere biya nariyo byo burabe narito kuria abantu abange narito kuria abantu abange egego sangwe egego kwanza kubali kuria biya kubwe kuria yebuka omushimiwa kwabire amatuka kwabire gakorekana sana asa mangana siasa enane mono siasa cha constituency ya Nyaribari Masaba korende abana inchi abanga nene mono abamenyi banyari bari mbara amanyana ki Joel Onsare Gesuka ningoyo itkorana ngo to koletrega igaso murubiri bw'Omogano totebi na ki omushimiwa Joel Onsare Gesuka kayaki neret nene na kebwire litangani kegma omushimiwa maka kebwire nchego na ibure tu kare yo mwaka 1950 nomo kitariki 10 mutinyo kane ari na ibure tu ensemo ya Nyamasibi ase ward ya Nyamasibi no na ibure tu situgira aria kiduka bari abamanyite Nyamasibi es kanisa gose society korumate chimita kegonjiri kilomita no seito obuno lyo kane pare kana Musisa buno kogende pare kogenda Musisa epara ekogenda hoteli ya Buga abuno no nyubiri omushimwa no ibolire Nyamasibi mwaka kyo cyagite skuru nege cyagite skuru yawo cyskuru kire Nyamasibi ne kinyi osto so meratika ya ninka na so merete igona somete ase skuru kwa Musisa primary school Musisa primary school no na chagite skuru yane wenyero mwaka kwanya chagite omwaka na chagite mwaka 1970 ngakora matemwane AKCP 1976 igo mheshimiwa matemwa kote na CPE certificate of primary education yes omwaka 1976 skuru na somete go yaringe skuru twasomere obokongo ngago yaringe skuru yebirasi bya matobe igo kera ichuma tware kuimukie ekebuse nesike ya ng'ombe twachikomere birasi kera ichuma gogo yaringe engakienkong tari bunenga kiyega abana baito banyorire birasi nonye mbaranyora bonse ebirasi bibekire kitairinse mangana itarengo twasomere obokongo bonene kinda cyari kuri abana kinda cyari guturia
twari guta chance twagendare igo nabo yarenge igakiito gosoma yarenge enkongu mono kera banda bagito babashimwa bagatebange bagatachire abantu bari kwamini ngi ari mushimwana yabugi mubugo ta chance amonyere gwatachite insu na bamino mo abunga batachite insu ari gwakareba guta chance kero tugo chake school kabisa tore abakeno nyamu gitore korera nga twabera banene ane nasi chinje kire igo kutware go chonchobiri togo chanchageria twamanya go iki school igo yarenge gasiko kusa limiriri amambye ko gutacha gutware gutachanse kende kyarengo bitaratara byarengo koroto byari byakitera interview ari kuruye kibyarengo gutware gutachanse litara gutachanse inchego na kinire tuwe enyombo yobo Kristo Omogano minto garengo modikones we kanisa ya SDA Omogano minto garengo kwa the late Trubena Kwambuka Musigisa, that was my mother. And I got very strict. My father never know I got to go to kanisa. The late name Gesuka was a church elder. Now we are kanisa kare. Now we are kanisa nyamasibi kaiwa SDA branch. Ere manua ye kanisa nyamtrago. So nabo twarenge discipline yinero yagarete tukabati tukasoma nande tukaigwira abari mu baito wetera suburai obonene uwo mwari mu itore ngo monene uri kurukwa pension ne osoma tenerege suburu kurukwa mongare kurwe kona ruguru mwari mu oringe kwebo ibuya mwari munarote bite peripoto so that was a wrong experience lakini rende twasomete bya twabwat any discipline case ngakiti yona bete punished was na sale to school ngana etani ya machiko ya school kurumo shimako kuira ni akanda kege gatwira nabona sidwarura mangana yo school yo borose ya musisa torira nanka sino asinini kiro ko ringa se family numbari ngamo arenga se family mwaka keso igona tu ya se familia ya bana tora abana ikumi ase familia yetu abana baminta banene iyo barenga abana batatu abaswati omwana minto manene kurwa ana kubwate kurwa Helen batatu kurwa Rose ngatia mmoja naona mletiko muswati kwa ndio kombote kuchimaiga no muswati ngateli ngara bana ite ngarate no mucyo yirendenga omoko kabase nyumba yo muhanga tatanga onyoriro mumurane Gesuka onyoriro uraje korose Gesuka ono nabakubwatia nyormano kabeti kubwatia rocha bona bana bamuraba mintu bande bakubwatia chimaiga kubwatia yukabeti Daniel Gideon yokubwati Gideon yokoroku Samson yokubwati Samson yokoroku Elijah abantu bebukuboka aba kusaga bacha bangi baka mukubwati yokoroku Jeremiah kero kuri rumishimiwa egiga bono ana kibo ngore general liga ase nkaya ino mwezi moiburu abana ete nonyo konyora basic need na kichirege ase nkaya ino like mwaka kishaka kumanage no mu kabeti mwaka tatagatembete sana tatagaringi uyu gwokonyora kurinse ase emirimo yari yakora. He was more of a peasant farmer na inde na nebangete sana betrasi okobase kanisa ko konyanga abana baye bagende school lakini asabana baye batanga ni kogende school ni chenarenge bana baminto abanene bayete class 7 baga drop out lakini jina somete baka ngora secondary school ubona bwari ngo bakomura kirumba akana kumana kinabate chaye yari okora na ende tata no yende chisa chamara hobe kero ari korange bitu mo sambete pi na korete no watchman okorobo watchman asechi skuru na kubeto mo watchman ya Masaba Union
onyore beso kuruoro gusako to support egere to some school uno nginyore school nyantro kona some tata na beto mo watchman yo era urenda butuko tubese china njena agwaka musara chaga na sefisiana ona some te nyantro ko so we will come to that kinende ubugimana bwarenge butarengera isigo lakini rendo ubugimo bwari kumanage because it was everywhere tayere bwe kangani tuka twarengese ogera narengega iga ko na batu bomanyibwe kanisa ake abwate ngomba ali ngombe great ngo kamarenga mabere make so he supported us in the school kira kwa mangatu kwa ruri skuru ya Mosisa ni ki ya de bobo ya Mosisa na ki performance sama tema CP ama tema CP na haitama tema no nye na nyorete chigrade chi nene chegoro na che na nyorete igatwa yari kongira school ingia na rangire tuwe kogenda Nyanchwa high school lakini asenye njuyo bure mwe fees otanyara we fees kaida na ase school ka ase tata kunyara oyo bana kunyara on support school yankane riri Nyantrago secondary school mwaka kionya chake 1977 igona soete school I mean Nyantrogo gonchete gukorero school nere ya chage tunyamasibi yari kurukwa Burabu secondary school was a private school no na soete form 1 and 2 no na korete my KJSE kurwa Kenya Junior Certificate of Education from gaita biya kurworo then ngachoin Nyantrogo high school in form 3 and form 4 gaita kurworo kera na ita madan Nyantrogo because of other things that time umontore okora buya gare kwenda form 5 and 6 lakini kera na nyoranga asingenjo ya constraints cha chechibesa kuru no waibori dianyari kana ebe boigo so kereta nyari kana ebe boigo kana ko kuri Nyantrogo secondary school nkagenda buna yaringe kawaida ngawono genda urigiye mirimo Nairobi kagenda kuriye mirimo Nairobi Mheshimiwa bwatera bwa so kuchikuriye mirimo Nairobi kwa rubone skuli ya Nyantrogo skuli ya secondary ya Nyantrogo bono tutu kuchikuriye mirimo nsemo ya Nairobi iri nawe nyara gwetachera no gwetenenera tutu bwatera butra na sumu tumugotogera no gendra konteyo yona yanda mange mwanchu muri to genda to sanganere aseyemo oyo kuchikuriye kero kibujumbe ase constituency ya Nyaribari Masao manikanta no Mheshimiwa Joel Onsare Gesuka ene ntunda yana na kuchikuriye yo kuchikuriye kero gekyo asobo chori bubo chori manana buo mwako yega igona kwenye ora korega sigocha gochora bere umu accountant as national treasury goseki ombeke ose wizara itenete enengo yense yito ya Kenya igabere umu accountant asense meyukati yebinte binde okorega sina company turate company kuria mangana ya marioga ya Kemsa bora ndarato ya yuna yanda mange tokorwa aso mutumuko togenda ta Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echichira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe umurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujiakire kura asichi awards cha communication authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS erieta kuza na kuyituma gucia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi
gusenyamira na boigo county ndionsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoromono soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bwomugusi Peak Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chi mekoni mienge ni chi mekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokoralira imipira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao na boigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta na boigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut ase namba enoti sano ibere noti isato kianda isano isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byogo kolera chigosori Ndizi TV obwansu bwomugusi mwanjwa umuligereri niko togenda tugusanganere yemo aseyemo umweshimiwa Joel Onsare Gesuka niga kunyoria ase county area Trans Nzoia niga ligetibo gavana mwaka 2013 abwasaliye tension abete number 2 asensemeli abwasoye mubeta kuru kwa Patrick Kaemba niko togenda tugusanganere yemo aseyemo ati Omogano na kia kinete wikirabo niga aligirie birange bigachukurikia ekirokyo bojumbe gase constituency ya Nyaribari Masaba mweshimiwa kotara no mutumoko wa tiribono kwa kura mani skuru nyantrago wachire Nairobi kurigie gasi ngatema kurigie mirimo that time abasani bana bagisange bande bakanyora imirimo bande bakagora ministry yawo bande bakagenda ubwarimu anje gabora nka kimbwate papers nabona ari konyora imirimo naichenkore lakini ase party mbeti nanyora imirimo igona koreta matemo kunyantrogo in 1980 so 1981 and 82 nkabanga gonde kurigemere mo lakini yatoka kereta toka I came back home my father tata gatema sana kundigerie meremo wetera se omochumbe oitorenge korokwa chon and romanga karate makondigerie meremo kurwase omochumbe oyiga the gesture was good. He had taken my papers yaganyetenga konya go promise yali ochoche next week ochoche next month ochoche after 2 weeks kanyora nomo sani nomo sigisio yomo ba manyane tena tata orikoro kwa chon koske originally so boya rengeri team lakini ombenyete asakuru kwa Rongai sariga also agochima kega Rongai then okobori tata akaraba konyora nere every time asumo chumbe oito nyaribari aringi kanyaribari aringi ngima chone Andrew Manga mwako yongo koraya kirengati ayemo chando kyobate umutenga ya yeno mwana one mchutane ane rumana ono monene na kinkunya kuligiri umuchumbo ito usenamo batira okoboko anyore miremo omogako yo umusigisi is a very interesting story, but it is my story.
omogaka oyo gotebia omogaka ng'a omwana oyo otoka omondetera ari Nakuru n'emirimo nabo egotoka nabo nkoni mbwate enchera ndarikire omwana oyo iga Kenya KCC gose Telecom KCC amabere gose Telecom de ocho ndetera omwana oyo n'amakaratasi aye timurike emirimo kugenda nereri tukulia nengi ya Ramisi toko lina Kenya mwendo savi toko genda baka chikalchia kupeteka kiyo bana toko genda baka tutraika Nakuru tukaikara Rongai tukagenda Boye tuitire mburi tukabero mwaka kaira na guchika mbere meye mwaka na bantu mbere mongo tokere lakini tiatoka bwana ngabero asa matukatari make lakini ekero nyoranga mbere yetechiti gotoka na bere yoro ematinye etatu ekengyo koro bona kero tumugeto bono kanyoranga asengencho omonto musacha koro mochibo omonto emeremeri eroro naenero gokora kagendera kumutenera chombe chaye buna chikorisiwa buna chigokamwa asemeti kianda ibone kwa tumuno mu manager we ya yengo na bete buno mo usumulisia chombe na lise tichombe ibona na lise tinone chombe icho ogo chitama mambi kwa jirani chombe bichigorire chikagunda chikoriso sora chigorire chinywa mache na ndo chirani but all the same ekanga nero anata exposure inga no buri binga kibogo korwa so nkarobya amabere na rocho mwako bari ukama una bari kunyamyoke bayaira KCC ngaronga uburi miyobo nabo borubya kigintu kinaso karuoro after some time kagenda kamenya na my cousin in Nakuru my cousin engineer Stanley Machoka Misati was then working with rural access roads program which was a branch of public works. It was stationed in Nakuru. Kernaga no contenga bamwa is my cousin. But the bamwa unga kiu sana Maria Chua. Then he had a problem. He had a program at the rural access roads program. As a chiparachi cross no moram la crossia trenches cemetaro nebintu vinga bunebyo a program yaring sponsored by the Swedish government if I can remember so ngakore meremo yoko boyo bobo kore meremo ye para asokrosie para bona ega se o specifically ega se para nincho koro ai gona bate gurbaro nege chico ne matok egore inere ga situare gokora yokorosia tipara ara chikorosi metaro make roads accessible. That was in 1982 and part of 1983 in 1983 my father tata ga jakoronga ngaski ngokora akaraja koronga ngaski ngokora Nakuru akanyora negasi para ngokora gekogera konya 19 na nyoriro muswati na ari twasometa komu na moretire nga rende bono anyandro sege mosometa ne twasometa na kormusa twasometa yonka lakini rende na inoro chege ngabuna kere na banana mwale ngani na bana twale na ubosani ubwagende takurupuna twale ngabake nanyi na decide no inde bono no emirimo ya buri gogocha kurtu mwaro na murebe garota tacha korora ngamirimo kingo kora Nakuru akanyora emirimo ngokora ne yokumokia egichiko egore negurubaro ukubul matatu mwana one emirimo nere yogokora chenkieke egonara gerire tuwenga tuikonyora mirimo ya nayo gokora
okubeketa yo gena abandi ni sobono gukuburi oitato kumbura monte nkota ngaya bono wonta ke tutogende nayeka na chire merme gana ro okora bono nta ke tutogira naka ase nkoro yaye omugaka makoyo o 1983 mbali ete pona sicha yaringi rangiranka akarutwagendanka akantebia egento nakurangireria yonta getogende bakaso mosani one oyore mu murominto oyore isomoke orego kore union that time the late Nelson Omoinya Rieko masongo akantebigenda bakasare akoer bot ya wabwate atante betinga nginare kogenda kuragenda na nyoro mwakoyo nero renge umuteneri accountant we union agante binge report ya unera umwakomino antigiri igante betinga ebe sere ase account yaye oiche osaino nyirusio yonsi ekarona gendororo angir botiyo ngasinywa nga inko yirusia erboti yechibese cyari ngororo nyire chonsi kibese kinaba cyari ngibese cyinge in 1983 cyari ngichisiri kiri buisano chimisano na merongetano nomo na isano 5565 uchinyorita bakabono inchinyo retege ko era nashikere tende ekinde up to today chwese china chance rete bakanka bomondo so bese china chirusia sobwango konya korengera ringa mwaka bono ngakia rengerete agante ngatata nganone toigwana netenga ogenda yirbote yakwe ekyogo chigokorera jetinta gitukumanya lakini ntagikorera naye kwa beiro monto bwetenenere nandi tobongo no muntu chandikite igo chibese chikira akorere nayo urarege ntoko ekambera matemwa manene ekwera bana ba mintaba kembaroro bakunyuma na dibana boro bakugenda school iyo mugakonyorere ponasi no riachite ponasi arengenene ekara gonte byonganyi ide ndorege ntoko korera konyintaba atirege ringa ninyore chibese chinga niko atatai ekambere challenge yake lakini birengera bikangikira kumubore ndenga nkibono takitenkore korere chibese ante byaya aye gendorore ose nkyogokora agutegera kopiro nande tindi cyo kukuburi nganki wakorerete genda chibese cyo nayo korera no gukora lakini nje nayo twakoranira karachekina karengera lya na tigan kore biasara 1983 towards the end kachake biasara bieduka kagenda na watu bamanyiwe biasara lakini kagenda se umuntu umusani otata undabu gesero kwana nere komatebia nimbwate chibesa ntagete chake biasara bieduka igaringe okore biasara bya wholesale na distribution rona kwana nere agantebia akangaribaga agantrain ase wholesale yaye ase duka yaye ya retail biasara byokorwa gakore biasara ibyo kakombo nyumba yari bakombo that time kisiringe 200 na chichari wakanwa rent yiduka asomotini kenge kwanye bekire nsa mukiye nyamasibi chiduka bakore biasara ororo after some time itugenja renge konake gachinchinga chidukende yarenga ngene para bakore biasara asemya kebere kanyoranyo chibesenge ndo bianza kubwata ebintu bikambwata ukakwebira bona mangane school amangane school njengo kwebire byo umugabo bwanse nanje kunyarande kuri rindasi muna mechiende lakini nkanyoro mugaka tatamoke kurukwa Johnson Kibira igamenye tense ya school of Farali ojo ndengo data mchungu buri mumbura
akangira sakuru kumoro konyaro cy'uburimo nkanyoro nagurira uburimo kiye kaisatu moro okay kwanza kwa bomo sari binasira kwa bomo ngakora ibiasara abo asari ngoro sana ine lakini abantu batoyetana ine n'abatumira igoro basigisi abantu batoyetana ine kenyambi abayikoyo no bale kanyora nk'ibyasara byane igonko binganyi gucyo ganganyi byasara byenusu kagenda nabyo atata konyeka abana sukari nk'abanyora baringa kuri dukega yane ancha krete okabatigire byasara nusu enusu katika mano tonera naro gukora school yaranya kubutera yaranya kubera egera bayiburi ba ruchumbi ba wa sukari kagenda moro kabero rase myaka ngibere ngera byasara byeduka bakenga kiyemo in 1987 garanga go ibirenge byane byacice nanyorera abana akarona atwarira abana bangakorera abana aba dinanyorete bere stable byasara ibingo kora natugira cyombe ibere abamanya ababaracha bagenda n'icyombe ibere abayiko yaba babone duka bakure skali ya ngure stock iyo ngaikingo cyakira bono ngaikingo kora abantu embere mora nenduruse ase yari koro kusaka itini esenkendu twari gusume mesigo nebunda mago chikoni eduka my cousin are konyotanganire kogenda boindi masomo kamurikira rirube through registered mail karanto mera kranyora rirube riga rirube ari kwiremeti agantumera kamurikira rirube kamwana documents cyane certificate cyane karuna chitoma ko chubuindi achinyora agasoma riruberi neri yanda rinene akandigiri school Grand School nkaba admitted in the University of Chaparipur Buindi in a state called Madhya Pradesh. Okay. Obviously na kane twe ngate umucho chimanda. Kajora rirube ku Minister of Education, kagenda Immigration Department within a very short time inkai gukeregento. Ubwatara bwa putranda somo mukase ntunda ya kabiri tukorana ndebona muchango koliru wasoire wasochi wasabona ense ya India kujikosoma pakocha kwa mushimwa abantu pakocha kwa mondo kuna kwabera bonega mwanjo muni togenda usanganere eyemo aseyemo umushimwa Joel Onsare Gesuka uyu ligino ekro kibo governor ase county ya Trans Nzoia abasa abete enamba ya kabira ase county yu bende bono irene rasiriro balitori agusiko lyo bujumbe bwe constituency ya Nyarwari masaba ase county yetu ya Kisii yotagenda kwisanganere eyemo aseyemo ase umurweli Omogano natagenda tame wira na dore to kwira na tataina kibono uchirense ya India na kiachita kora mangana India gari paka keranense ya Kenya na inenga Omogano yo siasa uchakirete wikira boni gara se birenge bigai kereto basako genda tame ngana na to Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS kerieta kuza na kuyituma guchia se namba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa Kisii
gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV une television bwanchete ase kategoria free to air television station. Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoromono. A company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigutumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia macha mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati ya mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichucho gutumika stima gose sola kurwase chibohol gose bisima uikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisimi ase namba inotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye. Davis and Shutleaf ango yobo kori imirimo bwao asogutumika chimashini chekerero. Ndizi TV obwansu bwomugusi Omurobelio Omogano nogo chakira litukulia ijuma chinsabune chigasto gusangana abanyankongo bose bachire ngumasiriro baritoria gusiense yetu ya Kenya na isiko yense ya Kenya rere natika gotini goto gusanganere eyemo aseyemo oyo chikulie kero kyo bujumbe ase constituency ya Nyaribari Masabu mayekante mno mheshimiwa Joel Onsare Gesuka orakorera mangana manga gocha kuiguru mwanchu muri mwanyo gwacha gato kubwati murobelio gwikiraboniga ase ikire birenge biga nigo boiga adigete kero kyo bo governor ase county ya Trans Nzoia abasabete enamba ibere orocho mugusiro kururira bari agusio kirega ali sense ma Trans Nzoia nobere namba 2 ona nigera nira sirira barito achakuri chikuraga ga ase county ya Kisii mheshimiwa ensemo ya India esukuru wa chakire nakyo bogima bororo esukuru ningyo somerete ge India obogima bwa budenge obogima bakon but I was bakora ecos yebiasara Bachelor of Commerce ase university ya rekorokwa University there kwa ran Durgavati Fiswa Vidraya. It's a new or Indian, but that is the new name to the university. Ngakore degree ane ya Bachelor of Commerce. Ngakora in a year, but in between during summer na korete a diploma in marketing management and kuruase a university ya New Delhi karona kura a degree ane in 3 years. I came back in 1990 karona irana in 1990 igoja Kenya. I firstly ikanyore mirimo kuna naikaiga inarigeti mirimo mono na igete Kenya ritukuria chuma pili kagenda sawa iburi bana ritukuria chuma 4 ritukuria chuma 5 kare na uchi Nairobi wetra saba sani bane musani one Reverend Kevo Mae was teaching na permanent college, Universal College.
konyonyorera emirimo so obwanje nibwari ngoborera sana sabana kurwa isiku yense ocha we had a good network ere no yominto Samuel Mangera origokora with KRA bari gosomia a university university college no it was a commercial college yari kwa Universal College ere Ment House yaringe kobarani no muindi bakanyorera ibaga lidia Reverend Kevo Maya Bwatororo ekera kugenda Telecom because he had been employed formally akarintigira. So I taught in the college for some time. Then after a short while the Public Service Commission got to observe graduates waliatu arwete India to a India commerce or accounting naturally because I majored accounting tukalikuwa serikali tulikuwa na serikali ngaswa ministry ya land reclamation in KICC for some time. I combined the duties yogosomia no gokoremeremo for some time and it gave me a peace to know. Then after some time I was transferred to the Ministry of Water, the Corona accountant. A new policy of rural development. Now, a policy that most of accountants probably to the district level because that time it was I think it was district focus for rural development. So the ministry OP, Office of the President, accountants, the employer of accountants that time. OP, I was posted to Mount Elgon as an accountant. Nkaba transferred to Mount Elgon kwa OP gakore mirimo Mount Elgon emyaka vere nkaba transferred again to Malindi in the coast naro ngakore myaka vere tatu na nkamanya kuba transferred to Trans Nzoia in Kitale. Naron Karavero Rama Tukamange as the deputy accountant. After some time, I think I was transferred to Eridam Ravine in Koibatek district. Kabero Rama Tukamake, Gatumwa Kagenda Kisumu as a deputy accountant of Kisumu district. It was a very big district in Ushabake province. Kabero Remiaka Eviri Tatu, Kinwekuru Ronga Tumwa Turkana as the district accountant now. Kabero Ronaro Miaka Eviri Tatu, then Garusuoro and Gatumoja Eldoret was in Gisu district as the district accountant. Gabero Rama Tuko Make, Ibiaga Suvikamanya Kundira or no, before that. In 2007 ekeronde Turkana kuru Kisumu ebyagasobikandia byokoswa siasa ngacha nyaribani Satono wachireka keronde Kisumu nkubu takanga ngakiare kobabuya na inche ntebya abantu baitu nga osoma nokuya aicharishi nga iwacha krito ngento kere important nga kyura kole eresyo bugimo bwao byagasobiga cyanga mbomo cyo tabono cha krite sabali ya siasa 207 ngacha 207 ngatema twaroche nga echingo chikoba yarenga sense ya Kenya na ende kiombe kia ODM na kiki yarenga most likely to form the government so tokacho ni kiombe kio lakini kare yake ngaki ya nomination oyo minto second macho wa kanyonse yokoboko already it was part of the game
egento nakorete nkairana masenyo bwa matu yana bwate n'abanene bane kagendera gukora igasi tukana gakora matuko ange myaka 2-3 kakwe transfer gocha wasirigisho kanyora opportunity yakire na ugatusi kira devolution yacha gachikurigera kana soma about the devolution serikali church county nga mone bintu biche kurwa national government biche to county level inkarot there was an opportunity as a konyana decided to settle in Transoya Kitale there was an opportunity gabora nimbata abantu baitombarabya abantu baitobare Kitale abantu baito bande abaikuyo naba if we can have a coalition yaba so I decided to go for early retirement from government in 2012. I joined one active politics in 2013. I participated in the Sobocholi, where I recover governor. Chama yo manena bwense chama ya TNA that time. So I performed very well. Akore ngaki yibya manena bwense agachora akangemeremo keronta menka kangemeremo as a director as a parastatal ya water sector trust fund kabora semyaka 3 and ekrona kora after some time because 19 abate say was na se kiama kiama na bwense na ande wetrase oyo minto CS Matiani na ande no moswati Susan Mochache yes na PS Mochache nga apply kaba appointed to be one of the directors for Bakemsa although to aswete asa konya kumbira sale to abel rasa makama so kawera matuko metinye tatu then COVID came out then there were so many issues and since then I made a decision yogo cha Nyaribari nanche saba abantu baminto muki asororera nanche rwana rora machire Nyaribari asare se Nyaribari nanda abantu baminto egangiri nabwate asebirengere byane na sokorora kwane nonya bayibuli bana barari bali barenge mentors asokoba ekinde today garanga nakina inje da chasa abantu baminto kerimbwate biyanda riri nabwate byoburayi bange okoko kerbangiro okoko nanche batebiye nyore e forum nyore platform yoko batebiye ngakyo monta ko genda roche kurubenswe kiro monta rubense yaye ayerete ayebeke mesa uyo bwato mukya bwateria nene kumbuta uyo bwato mukyori gatwa bwateria kokotrabia nori omoro pi omena mosereibu neranyoro omena neranyibeke emesa okojoranga abanyari bari gusobo mambo kinti yuko mushimo karangana na erebiya or kyomonto kurubenswe iri bako mwenswe abu ushaka kuri bagari ko rae constituency ya Nyaribari ukirabone ngatote banga mweshimo Ezekiel Machogu uko ikirabone goro mubunga bwa Nsemelia ubikire constituency ya abiri na mbeye mwana no soro ngori turagusi ende ya abiri no na mbingi ya sense ya Kenya ushaka ko constituency bona ayo mweshimo Joel Gesuka constituency ne yao kiura chiko kore kwene kenga ni constituency iri ko na mbeye mwana bwo commentaire ko kine birengo bya nene mona ukinie ebirengo bya bwa bantu bensemelia ninteme kokora peta ege kogera nje no monto na very exposed na rode bintu na bigo korwa se chinde na rode bintu na bigo korwa se chingo ko chinde china aita na mizi na menyire na banta abangi na ndese ko yya ba pato Omogano ege kero na chete 2007
before nominations before machogwatara nyonsa lyokoboko naretete chombe nyaribari ngachirwa sechi chonse cha nyaribari egera abantu baminto batware improved breed ye chombe batwara amabere ayamambye bayomya basomeri abana babo ayamarogo bande kwekerane yagutwara nyirwe cyaye abantu batware afyerengiya abantu batwara kibeso mu buko kurengana no mwishimiwa chombe kiga bantu bareka kwete chombe ni chombe renga kwena neta se chombe kona rekurwa se keresa application chombe renga chombe ibere uyo uri kwa chombe kiningo igo twachorete kwetera se kinyoro abantu baragachora umuntu we ngombe uyo uri kutwara capacity yo kurinda ngombe lakini ya community yageswa yuri baje supplement ya supplement chombe na ruti ni chombe chichie area kerera gete gutete kuya na bego safu chombe isabikire so I saw that strategy ya within a short time na bujare ko bege ya konya abanyaribari baminto igona kubasaba no komosi bonginyora soboruti bwaino bondi kemeremo yokobo muchumbe munyaribari masaba gwetera semereme yiga mongeribaga na inchendarore nganga abantu baminto nabarabu bakokonywa nabarabu barorobuya bwoborayi mbondigereria buno monto orwete asakon gusasake lakini no monto na icho bwate birengererio birebiya buna abande byo gukonya abantu baitu igomware ko ngaribaga buna abanyaribari mombwate siesege yege ko nenyangeta geta abantu abange nabonare ko banaiche ngane ngasi y'abantu baitu bari gutacha nabarabwe birengereri byabo bigariye naende banyore ubumanyi buri bororo naende banyore ebintu biri birororo bibagwasobuya bigenda abantu bonse nyari bari yitekine nyari bari yitesesiniwe abana baitu basiboke abana baitu barorobuya boburayi burabo burayi bwane butabo burayi bo gwatana n'abantu burabo burayi bobomo nokoba nekene nk'abantu bonse mbaiwe biberera liane ekerondo muchumbobo. Mheshimiwa Mr. Joel Onsare Gesuka tugwakeranga memoro mnegeta seni Ndizi TV asogo twanchara gusangana Omogano munagwa kinete birengo bensi wetere tumagwa chagete skuri ya musoga ati skuri ya nyandro kandi boindi kwera na kolega sia sense ya Kenya nabono gwa chore gochikulige kiroki bora se constituency jajagro masaba mrenje brand Sagini sena na buna Ndizi TV etoko wish you all the best kirogendere pe amanga nawe ndiyo mano asante sana ndiyo mano umwancho umuriro toro sanganere ayemo aseyemo uyo uchikulige bone kiroki bojumbe ase constituency ya Nyaribari masaba umanyikante buna Mheshimiwa Joel Onsare Gesuka niko batayenga amma birogo muchigotekara biro wazi amabagangu tegarari korende ikenge encho nogo chora umura yura chugo chencho bogmabwao ura chugo chencherio bogmabu mwanogo ura chugo kinya ibirengo byabaminto bonse na byito twensi ase chinsemo au korende wikrachinga kichinde togotenga bye bye genda kuligita seni Ndizi TV na boygo tubwatia sensemo ya YouTube kwetera Ndizi TV news na